Ufank des Mounts waren d'Noriichte gefëllt vum Thema Google Gutenberg. Mir hunn eis Schüler gefrot, wat si vum Thema Copy-Paste halen. Ech denke Copy-Paste ass guer net richteg, virun allem och onfair géigeniwwer dem Auteur vum Text. Ech fanne Copy-Paste ass am Fong eng schlecht Saach, well et hëlt engem d'Kreativitéit fort wann een un engem Projet schafft. Ech fanne Copy-Paste lo net esou schlëmm, well et huet een sech awer d'Méi ginn dat nozesichen a wann sou laang lo net alles Copy-Paste ass, ass et eigentlech ok. Also ech mengen et ass egal wat, well och deen Auteur wou dat geschriwwen huet huet sech Méi ginn fir dat eben esou gutt ze maachen wéi méiglech. A wann een dat einfach esou dann vun deem klaut, dann huet een einfach vill Aarbecht gespuert an jo, dat ass onfair. Et ass schnell ze maachen, wann s keng net vill Zäit hues, da geet dat schnell, einfach nëmme Copy Paste, mee et ass jo net grad fair vis-à-vis vum Auteur an och vun der selwer aus vis-à-vis vun anere Schüler. Copy Paste ass gutt, also well awer et soll ee seng Sourcen aginn am Fong. Ma Copy Paste, ok, dat ass net grad eng richteg Saach, well well een do jo eppes ofschreift, wat een anere jo scho fir dech gemaach huet. Bah, ech mengen, dat ass ni eng gutt Saach. Et soll een ëmmer sengen eegene Wierder probéieren ze schreiwen, mee ech mengen, et sinn der net vill, déi et nach net gemaach hunn an deemno wéi kann een och emol en A zoudrécken, virun allem och an der Schoul als Proff, mee natierlech ass et keng gutt Saach. Ech fannen et läit, also et läit un un enger Persoun selwer fir dat ze entscheeden, mee dass en direkt, ech fannen et ganz schlecht, mee dass en direkt demissionéiert huet, dat war vläicht e bëssen ze iwwerdriwwen. Et ass natierlech bedauerlech, datt een an esou enger Positioun wéi hien se hat, op eemol den Doktertitel ofgesot kritt an och dono demissionéiere muss. Mee ech fannen et awer richteg, well wann een envisagéiert, datt déi meescht Leit guer net un esou eng héich Stell wéi Minister kommen, well se keen Doktertitel hunn, fannen ech et fair, wann heen och net däerf Minister ginn. A senger Positioun ass dat natierlech e bëssen méi domm, mee am Prinzip, hien ass jo Verteidegungsminister an dann huet ee jo elo säin Doktertitel huet him jo do net iergendwéi genotzt oder esou. Dat heescht, ech fannen et och net gutt, datt hie lo misst demissionéieren. Bah, dat ass net gutt, wat e gemaach huet. Ech mengen, virun allem bei enger Dokteraarbecht. Mee ech gesinn de Grond net, firwat hie lo schlussendlech zréckgetrueden ass, well ech mengen, déi meescht Politiker hunn der och scho komme gelooss. An ech mengen, wann ee giff an der Vergaangenheet vun deene meeschte Politiker sichen, da giff ee bei jidderengem eppes fannen. An ech mengen net, datt all Politiker muss zrécktriede wéinst esou Dommheeten. Schonn, jo, also scho puer mol. An puer mol hunn ech souguer meng Sourcen net aginn krut. Am Fong waren awer keng Konsequenzen do, mee am Fong soll ee seng Sourcen aginn. Ah, ech mengen als Schüler muss een éierlech zouginn, datt een natierlech schonn och fir Exposé Copy-Paste gemaach huet an net ëmmer déi Loscht huet fir alles ëmzeschreiwen. Leider jo, well et ass einfach ze vill verlockend wann d'Zäit knapp ass an d'Aarbecht vill, jo. Éierlech gesot net. Ech hunn schonn Quellen nogesicht, mee Copy Paste Tel quel hunn ech nach ni gemeet. Ha mol sou ee Saz oder sou, awer lo net sou mega vill. Jo, ech mengen, wien huet dat nach net gemaach? Natierlech net.